Республикӑри уй-хиртен тепӗр 4000 гектар ҫӗрулми пухса кӗртмелле. Канмалли кунсенче вара ҫанталӑк шӑнтма пуҫлать. Ҫывӑх кунсенче кӗрхи тухӑҫа пуҫтарса кӗртме пур вӑя пӗрлештермелле. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш тата Шупашкар районӗнче пулнӑ май ҫак шухӑша палӑртрӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула «Ударник» хуҫалӑхра ҫӗрулмие пуҫтарасси вӑраха тӑсӑлнӑ. 320 гектар лаптӑкран хальлӗхе виҫҫӗмӗш пайне ҫеҫ пуҫтарнӑ. Ана ҫинче паян 20 ҫын, хуҫалӑхра тата ял администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Кунта халь хватая ытларах пуҫтаракансем кирлӗ. Пуҫтаракансем ҫук. Лешенче вон картошка уже симӗсленсе кайнӑ. Ӑнлантарса пар, мӗнле тӳлеҫҫӗ? Столовинче ҫитараҫҫӗ, 500 тенкӗ сразу параҫҫӗ. На руки сразу пуҫтарса беретпӗр, сразу на руки билчӗ. Ага. Бесплатно игра съедели? Обед. Обед? Каҫпа киле ҫаппӑр. Республика Пуҫлӑхӗ хирте ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулсан кун пирки муниципалитет ертӳҫисене, влаҫ органӗсене пӗлтерме ыйтать. Влаҫрисен вара пулӑшма май тупмалла. Калӑпӑр, студентсене чӗнсе илме пулать. Кунта пӗр вӑхӑтрах куккурус пуҫтараҫҫӗ. 270 гектартан 170-шӗнчен пӗрчине пуҫтарса илӗҫ. Тыр-пула типӗтекен ҫӗнӗ комплекс пуртан ӑна кирек мӗнле ҫанталӑкра та пуҫтарса илме пулать. Техника ҫеҫ хире кӗрсе ҫӳретӗр. Шупашкар районӗнче Прогресра та куккурус пуҫтарма тухнӑ. Аматус сорт ӑнӑҫлӑ ҫитӗннӗ кӑҫал. Кашни гектартан 90 центнер тухать. Пуҫтаратпӑр ӗнтӗ иккӗмӗш кун анчах, мӗншӗн тесен ҫанталӑк условийӗсем памарӗҫ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме ҫак кунсенче. Вот халь шанатпӑр, что юлашки ҫак кунсенче вӑйлӑрах ӗҫлесе тухӑҫлӑ пуҫтарса илме пултаратпӑр пуль тесе. Пирӗн выльӑх валли, выльӑх-чӗрлӗх валли тухӑҫлӑ апат пулать. Эпир шанатпӑр, что выльӑх шучӗ те пысӑклататпӑр ҫакӑн пек хуҫалӑхсем ӗҫлесе кукурузӑна тата ӗнтӗ хушса парса. Михаил Игнатьев «Прогресс» хуҫалӑх ертӳҫисене тырӑ вырӑнне ытларах куккурус ӳстерме пуҫланине ырларӗ. Вӑл выльӑхшӑн тутлӑхлӑ апат пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.